tere, mina olen Andra ja ma olen siis Raasiku noortekeskuse noorsootöötaja. Mina olen Sigrid Veski ja mina olen Pirita noortekeskuses noorsootöötaja. Minu nimi on Polina Pestreva, ma olen noorsootöötajate abi ja töötan sellises noortekeskuses juba 1 aastat. Mina olen siis Karolin Sulg, ma olen Lasnamäe noortekeskuse noorsootöötaja. Mina olen Aveli Sarro, olen Viimsi noortekeskuse juhataja ja täna kohtume siis siin meie Viimsi noortekeskuses, mis on Haabnemäe alevikus. Mina olen Veronika ja mina olin siin noorsootöötaja. Eliise Lauren Proosa ja ma olen rahvusvahelise noorsootöö koordinaator. Ja mina olen Birgit Pärnaste noorsootöötaja koordinaator. Peamiselt koordineerin malevat, aga mõnikord ka mingeid muid jooksvaid asju. Kuidas sinu teekond algas? Mina olen Pirital töötanud nüüd aastast 2023, et mul saab sügisel siis 3 aastat täis. Varasemalt ma olen olnud ka huviringide juhendaja, ma olen andnud muusikaringi Tallinna Teeninduskoolis ja tantsutrenne siis Tallinna King's ja Chong instituudis. Ja jah, praegu ma olen siis siin Pirital pikemalt olnud. Ma annan siin ka huviringe, ma annan siin K-popi tantsutrenne, ma annan siin näiteringi, et need on minu sellised 2 kõige populaarsemad ja siis teeme siin ka sündmusi. Töötan sellises noortekeskuses juba 1 aastat. Ma alustasin ja tegin sotsiaalmeediaga, aga praegu töötan ikkagi noortega ja ma tahan Tallinna Ülikooli sellisel aastal astuda ja õppida noorsootöö amet. Enne kui ma alustasin töötada, ma olin Lasna aktiivi. Nimi oli Lasna noored ja ma olin 2 aastat liider ja pärast seda meie direktor nägi nagu potentsiaal ja ta küsis, kas ma tahan nagu siin töötada. Noortekeskuses ma olen ametlikult nüüd tööl olnud 2,5 aastat, aga varasemalt ma olen siis siinsamas noortekeskuses olnud vabatahtlik, ehk siis ma aitasin mingeid sündmuseid teha ja kuna ma käisin siinsamas Raasiku koolis, siis ka peale koolipäevasid ma siis tulin siia noortekasse. Ja minu töö on selline hästi mitmetahuline, et üks osa sellest ongi see, et siis noortekeskus on meil argipäeviti lahti ja siis mina pean siin olema, võtma need noored vastu. Kui nad tahavad muga jutustada, siis ma räägin nendega, võib-olla mängime mingeid mänge, aga samas teiselt poolt on siis ka minu teha erinevad suvelaagrid, talvelaagrid, et hästi palju erinevaid asju. Ma olen siis ametilt peamiselt maleva koordinaator, ehk siis ma koordineerin Keila noorte malevat. See toimub meil suvel. Praegu meil on 1 nädalajane vahetus 16–19 aastastele juunis. See on Roosta puhkekülas ööbimisega ja siis on augustis 2-nädalane ööbimiseta malev Keila linna noortele Keilas. Et siis nad käivad siin erinevates allasutustest. Mina siis peamiselt teen need kokkulepped allasutustega, et kuhu keegi kui palju läheb. Siis organiseerin järeltegevused, mida noored siis peale malevat teevad ja siis igasugused särgid ja asjad ja samuti on mul vabatahtlike malevlaste maleva vabatahtlike grupp, et siis vabatahtlikest noortest koosneb siuke nagu punt, kes aitab mul siis näiteks maleva ristimist korraldada, mingeid muid järeltegevusi ette valmistada ja läbi viia, et nad nagu tihti need on nagu noored, kes on ise varasemalt malevas osalenud, mis tähendab seda, et nende tõenäosus uuesti malevasse pääseda on väiksem, sest meil on nagu eelisjärjekorras need, kes on esmakordsed. Me tahame nagu võimalikult paljudele noortele seda nagu maleva kogemust pakkuda, mis tähendab seda, et esmakordsetel on nagu eelisõigus malevasse saada ja siis on need, kes on võib-olla käinud juba mingi korra või 2 varem. Ja nendele noortele tavaliselt väga meeldib see ja siis ongi, et kui nad saavad teada, et neil on nagu võimalus ka vabatahtlikuna tulla, lihtsalt aidata teistele malevlastele midagi korraldada, siis nad nagu hea meelega panustavad sellesse. Ma teadsin nagu pikalt, et ma tahan minna tegelikult psühholoogiat õppima ülikooli, peale gümnaasiumi ma sain ka tegelikult sisse,
aga kuna see oli see esimene koroona-aasta, siis ma kuidagi peale gümnaasiumi tundsin, et ma olen kuidagi segaduses ja ma ei ole kindel ja ma loobusin sellest ülikooli kohast, sest ma tundsin, et võib-olla ma ei ole veel ise nagu valmis inimestega ikkagi töötama, sellisel tasandil. Ja siis mul võtsin vaheaasta, millest sai, ma ei tea, 2 või 3 vaheaastat. Tegin seal teenindustööd ja muid asju. Ja siis ma mäletan, et umbes siis 2,5 aastat tagasi sügisel ma sorteerisin kodus asju ja ma võtsin kätte ühe raamatu, mis ma nagu millegipärast ise arvasin, et see on nagu kogu aeg mul kodus olnud. Ja ma tean, et ma olen seda raamatut varem korduvalt lapanud, aga see oli esimest korda, kui ma avastasin, et sellele raamatu nagu esimesele leheküljele on kirjutatud pühendus. Ja see pühendus ei olnud mul. See oli mu põhikooli huvijuhile Geetele, kes oli tol ajal siis Keila noortekeskuse juhataja ja kellega ma olin mingil määral suhtlema jäänud. Ja siis ma kirjutasin talle, et kuule, minu käes on siuke raamat, sa oled ainuke Geete, keda ma tunnen, ilmselt on see sinu oma, et on põhikoolist siis mingil põhjusel minu kätte jäänud. Ja siis ma mäletan, ma töötasin veel siin Keila Alexelas, ta tuli selle raamatule nagu järgi ja siis meil tuli jutuks see, et Keila noortekeskusest läks siis ära tolleajane maleva koordinaator ja pakkus mulle tööd, et äkki sa tahad tulla. Ma küll ütlesin, et mul on nagu mõtlemisaega vaja, sest ma tegelikult ei teadnud noorsootööst väga midagi ja maleva koordineerimisest ja mul polnud nagu siukest mingit kõrgharidust, aga siis tegelikult sama päeva õhtuks ma ikkagi otsustasin ära ja olin nagu mingi davai, millal ma selle lahkumisavalduse annan, millal ma tööle saan tulla. Ja siis ma mäletan, ma tulin siia veel nendele mingisugusele koosolekule, nägin neid kolleege ja kõike ja ma mäletan, et üks kolleeg veel ütles, kuidagi nad pidid ennast tutvustama ja ta oli nagu, et tere, mina olen Laivi ja umbes mina pean inimesi nutma, aga see oli nagu kõige paremas mõttes, et selles suhtes ta oskas inimestest välja tuua nagu siuksed allasurutud emotsioonid ja sellised asjad. Ja korraks ma olin küll, et oota, mis asja, kuhu ma sattunud olen, aga tegelikult ma asusingi vist umbes mingi paar nädalat hiljem siia tööle, mind õnneks väga kaua nagu kinni ei hoitud ja niimoodi ma siia jäin. Ma küll sain järjest rohkem aru, või siiamaani saan aru, et mida rohkem ma nagu noorsootööst teada saan, seda vähem ma nagu tean või et see on nagu nii lai valdkond. Mul oli ka ikka siuke suht üldarvamus, et see on lihtsalt mingi koht, kus noored kogunevad, midagi teevad, aga tegelikult see on nagu nii palju sügavam ja see töö on küll nagu raske, ta on vaimselt raske ja üleüldse ikkagi keeruline, aga ta on mulle kuidagi hingelähedane ja ma tunnen, et see on nagu see koht, kus ma praegu olema pean ja mul on hea meel, et tol hetkel see nagu tuli mu ellu, sest siis ma nagu hakkasin tundma, et okei, nüüd ma võib-olla olen valmis rohkem nagu inimestega töötama, et tahaks nagu ise edasi liikuda. Aga jah, ütleme see üks väike raamat siis tõi mu siia tegelikult, mille ma kodust leidsin. Minu ülesanded on rohkem ka strateegilised, näiteks ma olen loonud ja vaatan, et see toimiks siis ühe keelestrateegia, et kuidas ikkagi integratsioon siin Lasnamäe linnaosas toimib ja muud ka näiteks meeskonna suunamine on üks minu ülesannetest, et need on siuksed suunad, millega mina tegelen. No ma arvan, et noortega erinevates asutustes, organisatsioonides ma olen töötanud 7-8 aastat. Minu selline lugu tegelikult algab noorsootööst ja see algab minu kodukoha Noortekast, kus ma siis noorena käisin. Et ma olin tegelikult selles mõttes, on enne seda olnud ka muudes nagu noorsootöö tegevustes, näiteks kodutütar olnud, õppisin huvikoolis, olin õpilasesinduses, aga ma arvan, et minu noortekeskuse noorsootöötajad nägid nagu minus midagi, mida mina sellel ajal ise ei osanud nagu näha ja nad aitasid mul sellega nagu edasi minna. Ja ma ei tea, kuidagi sealt see nagu kasvas, et ma sain mingi projekte teha, siis ma töötasin väikse kohaga nagu Noortekas, toimetasin seal ja siis ma mõtlesin, et ma lähen õppima noorsootööd ja ma mõtlesin mingitele muudele erialadele ka, aga minu lõppvalikuks jäi siis noorsootöö ja siia ma olen jäänud ja hetkel ei ole plaani selles mõttes nagu noorsootööst ära minna, et võib-olla selles mõttes, et meil siin valdkonnas on nii palju arenguvõimalusi, et kui ma võib-olla 10 aasta pärast Noortekas enam ei taha töötada, et siis ma arvan, valdkonda ma ikka jään kuskile. Päris, ma ei ütleks pikk, aga päris huvitav lugu, et 19. klass ma üldse ei teadnudki, kuhu pärast minna. Ja siis tol ajal olid seal TV-d messid,
vot ja seal oli näinud üks MTÜ, vot ja sealt ma sain teada, et on selline töökoht ja üldse amet nagu noorsootöötaja ja et meil on täitsa võimalik seda kutset saada. Vot ja siis see oli ainuke koht, kuhu ma saatsin oma dokumendid. Vot ja siis praegu mul on käes siis noorsootöötaja rakenduse haridus käes. Vot ja juba 8 aastat ma töötan siin Mustamäe noortekeskuses, aga kui oli esimene kurss, siis mul oli võimalus, et ma töötasin ka 9 kuud Kesklinna noortekeskuses. Rahvusvaheline on selline väga lai teema selles mõttes, et peamine ongi, et Eesti noored viia maailma ja maailmast või Euroopa noored tuua siis Eestisse ja tutvustada noortele seeläbi siis erinevaid kultuure ja kuna väga palju on just sellist gruppides, kuna näiteks Eesti grupp läheb kusagile välismaale, siis väga palju sellist grupisisest üksteisega siis tiimitööd ja suhtlemist ja kõike sellist. Nii et jah, peamiselt niisugune kogemuste loomine. Ma olen ka varem mõelnud, et see on nagu selline reisikorraldaja töö, aga lihtsalt palju rohkem võib-olla sellist isiklikku väärtust sinna juurde, et see ei ole ainult see, et milline hotell ja milline riik ja umbes, et mitu tärni, vaid ikkagi, et inimene lahkuks sellest kogemusest päriselt rikkamana emotsionaalselt. Mina olen selles mõttes, ma tulin siia täiesti puhta lehena. Ma ei olnud varem seda tööd mitte kunagi teinud. See on minu jaoks täiesti esmakordne kogemus. Ma tulin siia täiesti õhina pealt, tahtsin proovida. Ja minu noored, meil on olnud Eestis üks noortevahetus Pärnus ja sinna tulid kokku siis Ungarist, Poolast ja Moldovast teised noored. See oli ühe Moldova organisatsiooni jaoks väga armas kogemus, sest nad ei olnud, kuna nad ei ole Euroopa Liidu osa, siis nad ei olnud saanud varem sellist rahvusvahelist kogemust. Ja lisaks meie Eesti noored on Saksamaal käinud. Nii et ja kaks projekti on selle lühikese ajaga jõutud ära teha. Ma teadsin kindlasti, et ma tahan inimestega töötada, see oli minu jaoks hästi oluline. Ma väga pikalt kaalusin, et võib-olla ma tahan noorsootööd õppima minna, võib-olla ma tahan midagi muud õppima minna, peaasi, et see oleks inimestega seotud. Ja siis tänu sellele, et ma kolisin Keilasse elama üksinda umbes 17-aastaselt, siis ma otsustasin, et mul oleks ikkagi vaja oma töökohta, oma elu peale minna. Ja see kõik algas üldse sellest, et mu vanaema, kes elab ka Keilas, saatis mulle noortelehe, mis siis ka tegutseb Keila noortekeskuse all, ühe artikli, kus otsiti siis kirjutajaid sinna, noori ajakirjanikke. Ja kuna mind on väga kirjutamine ka samamoodi huvitanud, siis ma otsustasin liituda ja läbi selle algaski selline nagu protsess või nagu ma olen ka ise varem öelnud liblika efekt, kus siis üks väike asi viib siis millegi suuremani. Et sealne siis see, kes sellel hetkel seda lehte eest vedas, üks meie endine noorsootöötaja Keter, oli siis tegeles rahvusvahelisega ja läbi tema meil tuli võimalus minna siis välismaale seoses ka rahvusvaheliste projektidega. Ja mul ei olnud enne olnud võimalust reisida niimoodi, sest et finantsiliselt ja perekondlikult ja ma ei olnud näinud eriti palju maailma, ma olin võib-olla Soomes käinud ja korra kusagil klassireisil Lätis. Et siis sealt algas selline nagu lumepall, et peale seda ma sain selle ühe kogemuse kätte, siis ma hakkasin juba ise otsima, ma läksin lõpuks üldse Ameerikasse 8 kuuks lapsehoidjaks ka tänu sellele, et mul oli juba see julgestus olemas, et okei, ma olen käinud võõras riigis niimoodi, ma saan hakkama, ma olen iseseisev piisavalt, niisugune nagu enesetõestus justkui. Ja siis Keter läks selle töökoha pealt ära, siia tekkis niisugune auk. Ja täpselt sellel hetkel, kui mul oli seda kõige rohkem vaja ja niimoodi ma siia sattusingi, ehk siis samamoodi tasub alati võtta neist kõigist väikestest asjadest kinni, sest isegi kui see on alguses mingi sihuke, ma ei tea, väiksem võimalus või kas või hobi, siis sellest hobist, vähemalt minu näitel võib kasvada välja päriselt töökoht ja sa saad teha midagi, mida sa väga armastad. Mulle meeldib noorsootöö juures, et iga päev on teistsugune ja alati on midagi juurde õppida, et see on hästi mitmekesine töö. Noorsootöötajad tegelikult peavad nii palju erinevaid asju oskama, nagu ma ei tea, kuidas siis õpetada noori, kuidas nendega olla sõbralik ja nagu sa pead nendega sellise usaldusliku kontakti looma. Ja
jah, siiamaani mul ei ole igav hakanud, et et tõesti väga, väga mitmekesine töö. Juba lapsepõlves mulle meeldis, et midagi teha, mingid, ma ei tea, mängud läbi viia või midagi välja mõelda. Vot, ja siis meeldib see, et ma võin noorte elu huvitavamaks teha mu kolleegidega, ehk siis kui tuleb mingi huvitav mõte, siis ma võin täiega rahulikult öelda kolleegidele ja juhatajale ja siis ta võtab need kõik vastu. Vot, ja siis näiteks oli selline juhtum, et endisel kohal ma mõtlesin välja, et on selline festival nagu Holy Dream festival, et pulberivärvidega. Vot, ja siis ma mõtlesin välja, et see on tavaliselt tasuline üritus, aga ma mõtlesin, et äkki teha tasuta noortele ja siis leidsin võimalust, kust saaks tellida sellist värvipulbreid. Vot, olime tellinud ja siis 3 või 4 aastat meil oli selline festival. Vot, noortele täitsa meeldis, sest see oli noortele tasuta, midagi uut. Vot, ja lihtsalt mulle meeldib rohkem see, et mind väga rõõmustab, kui ma näen, et lastele ka meeldib, et noored ka nende siis rõõmusad näed. Vot. Ja lihtsalt see, et mulle meeldib midagi ette võtta, organiseerida, korraldama ja siis noortele ka meeldib, et kui midagi toimub huvitav nendele. Ja üks väga äge selline asi, mis meil Viimsis on just hiljuti tulnud ja mis on väga suuresti ikkagi noorte enda eestvedamisel, on siis see, et alates sügisest saavad siis noortevolikogu liikmed enda avalike istungite eest tasu. See tähendab siis seda, et kui nad teevad avaliku istungi, kuhu saavad siis tulla teised kuulama ja kus nad arutlevad mingite oluliste teemade üle, näiteks vallavalitsuse ja volikogu eelnõud üle, mida nad tagasisidestavad, siis selle eest on siis ette nähtud 30 eurot brutos. Ja noored väga lahedalt on seisnud selle eest, et käisime paar aastat tagasi nendega ühes projektis välismaal, kus nad siis tutvusid teiste noortevolikogude praktikaga, nägid seal siis seda, et tegelikult on võimalik noori tasustada nende töö eest, mis on igati tänuväärne. Ja siis paari aastaga siis nad tegelikult jõudsidki nagu kokkuleppele vallavalitsusega, et tasu tuleb. Eestis muidu on 70% emakeelega kõnelejaid kodanikest ja 30% muud, siis Lasnamäel on see switched. Ma ütleks, et see on väga-väga keeruline, tegelikult inimlikus vaatepunktis, aga noorsootöötajana ma ütleks, et mul väga vahet ei ole, sellepärast et minu nii-öelda arvamus on see, et noor on noor ja keel on ainult tööriist, vahet ei ole, mis keeles ma räägin, ma ikkagi teen noorsootööd, et vaja on lihtsalt leida endale mingid tegevused väljaspool tööd, mis ikkagi hoiaksid sinu nii-öelda vaimset tervist, et enesehoid on ja muidu lihtsalt ka meeskonnatoetus on asi, mida ma nagu vajan. Muidu on natukene keeruline ise hakkama saada siukse väljakutsega. Ma arvan, et mind ennast kõnetab kõige rohkem nende noorte lood, mis tegelikult jõuavad meile iga päev läbi iga nagu tegevuse, mis meil siin nagu noortekas on või mida me pakume või mingite teenuste kaudu. Et need lood väga puudutavad ja need panevad nagu enda töös nagu pingutama selles mõttes ja panevad ka mõtlema nagu, et mis on nagu need asjad, mida me saame koos noortega teha ja koos noortega pakkuda, et nemad saaksid just kõige paremal nagu viisil tegelikult areneda ja tegelikult leida ka enda sellised nagu südameteemad, millega nad tahavad tegeleda. Et see on see nagu, mis mulle selle töö juures kõige rohkem nagu meeldib. Millised nad on need tänapäeva noored? Ma olin pigem vaikne, ma olin tagasihoidlik, aga mulle väga meeldis juba noorena tantsida ja mulle meeldis laulda, mulle meeldis täiega esineda. Ja eks selles suhtes noored ei ole tegelikult väga palju muutunud, et ikka soovitakse seda tähelepanu, seda soovitakse erinevatel viisidel ja noorsootöös me tegelikult saame nagu pakkuda seda väljundit noorele, et ta saaks oma selle tähelepanu vajaduse siis rahuldatud ja et tal oleks
tal oleks turvaline olla. Ma näen ise ka, et päris palju noored kasutavad nutitelefone, neile meeldib väga palju arvutis mängida, aga no mina arvan, et mina vähemalt ka ju mängisin arvutimänge ja olin hästi palju telefonis, sest see oligi uus maailm, see ongi huvitav maailm, seal internetis ja mängude maailmas, seal on nii suur siis selline võrgustik, et eriti nendele, kellel ei ole siis nii-öelda päris elus sõpru, siis nende jaoks on nagu väljapääs. Ja enne kui arvuteid ei olnud ju, siis olid need raamatud, mille kohta öeldi, et noored on hukas, et nad loevad nii palju raamatuid, et alati leidub mingi uus asi, mille pärast noored on nagu hukas ja mille pärast, et mis nende tähelepanu köidab. Et jah, et ma arvan, et me peaks õppima lihtsalt neid nutiseadmeid ja arvuteid enda kasuks siis tööle panema, et kasutada neid noorsootöös, teha diginoorsootööd ja mina ei näe otseselt, et nutitelefonid ja nutiseadmed on see probleem, pigem on see, et milliseid inimesi seal leidub ja milliseid, ma ei tea, postitusi seal on, et need mõjutavad natuke rohkem kui need nutiseadmed ise. Ma arvan, et üks minu jaoks kõige raskemaid olukordi siin noortekeskuses, ma olen emotsionaalseks, on ühesõnaga on see, kus siis tegelikult nagu ma olin tööl sellel päeval ja siis üks noor nagu meie oma keskuses vigastas ennast ja ma sattusin sellele peale. Ta nagu lõikus ennast siis WC-s ja mäletan, et see on nagu, ma arvan, et see on minu tööperioodi üks raskemaid olukordi olnud, sest ma ei olnud kunagi sellise asjaga kokku puutunud. Ma tegelikult, ma ei reageerinud selles mõttes õigesti, nagu ma oleksin pidanud nii-öelda noorsootöötajale kohaselt reageerima, et kiirabid asjad välja kutsuma, sest ma lihtsalt üritasin noorega tol hetkel kontakti saada. Aga sellest nagu arenes välja nagu sündmuste jada siis, kus nagu sihuke, ühesõnaga see on nagu olukord, kus mulle siis nagu päriselt jõudis kohale, et päriselt mõni noor elab nii rasket elu ja see, et ma siis nagu päriselt pidin nagu kokku puutuma sellise asjaga. Meil oli siin palju kiirabiga ja politseiga kokkupuudet ja olen siis Seevaldis ka noorega ära käinud lihtsalt selleks, et nagu olla toeks, aga mul on nagu välja arenenud sellest olukorrast ka nagu väga tugev side ja hea kontakt selle noorega, mille üle ma olen tegelikult õnnelik, et ma saan olla tema see usaldusisik, aga selliste asjaga kokkupuutumine on see, mis tegelikult ka tõmbab endal jalad päris kõvasti alt ära. Sest tegelikult eelmine kevad oligi see, kus ma nagu ise jõudsin, seal neid sündmusi tuli veel, kus ma jõudsin sellisesse kohta, kus mul hetkeks tekkis tunne, et võib-olla noorsootöö ei ole minu jaoks. Sest et lihtsalt ma ei tea, kas ma olen vaimselt piisavalt tugev, et seda tööd teha, kui ma selliste olukordadega pean kokku puutuma ja ma olen pärast seda järjest rohkem nagu puutunud kokku nende noortega, kellel on nagu suitsiidimõtteid, kes on teinud neid katseid. Ma olen ise nagu, ma ei tea, telefoni otsas istunud ja üritanud noori rahustada, peaasi, et nagu midagi juhtuks ja kiirabi pidanud välja kutsuma ja nagu erinevate noortega nagu selliseid asju tegema ja ma arvan, et see on nagu selle töö üks raskemaid osi, sest et ma tunnen, et ma olen ka päriselt pidanud ennast reaalselt vaimselt ette valmistama selle jaoks, et võib-olla üks hetk mulle nagu teatatakse, et mingid noori ei ole enam. Ja siis, et kuidas ma siis nagu nende asjadega toime tulen. Ja ma siiamaani ikkagi aeg-ajalt mõtlen, et kas ma päriselt olen nii tugev, kas ma saan neid asju teha. Ja see on ka põhjus, miks ma tegelikult läksin Tallinna Ülikooli eripedagoogikat, mitte noorsootööd õppima, et mul oleks igaks juhuks väljapääs, kui ma tunnen, et see asi hakkab mul nagu üle pea minema. Et ma arvan, et see on see nagu siiani raske osa minu jaoks olnud. Sest ma olen nagu empaatiline inimene ja ma tahaks kõiki nagu, ma olen siuke väike maailmapäästja, tahaks kõiki hoida ja päästa. Vahepeal ma naersin, ma ütlesin ka vahele, et kui mul oleks võimalus, ma teeks mingi oma lastekodu ja võtaks nad kõik lihtsalt enda juurde või kuidagi nagu tahaks lihtsalt hoida neid, aga jah, see reaalsus, et sa pead aru saama, et nagu kõiki ei saa päästa ja mul ei ole võimalik kahjuks kõiki nagu enda juurde võtta ja kuidagi hoida neid, et mis elu nagu
ma mõtlen just see, et mis nagu, mida sa pead läbi elama selleks, et jõuda tegelikult üldse nii kaugele. Ja mõnikord ma vaatan mõnda noort ja olen nagu, ma saan aru, miks sa seal oled. Ma pole pidanud kunagi midagi sellist kogema. Ilmselt ma oleksin samas kohas, kui ma peaksin samu asju läbi elama, mis sina. Ja nagu see on see nagu raske osa, et see reaalsus on nagu nii rusuv lihtsalt. Näiteks meil on traditsiooniline piljarditurniir juba palju aastaid. Ja siis näiteks see aasta see toimus meil siis Predator Piljardiakadeemias, mis asub T1 majas. Ja siis see on tore, sest on palju noori, kes praegu ei mängi sellises nagu prof-tasandis, aga nendele on ikka võimalus siis endast proovida ja mängida ja siis teeme seda päris heal tasemel. Näiteks meil kohtunikud on professionaalsed mängijad ja siis iga aasta on siis erinev teema. Näiteks see aasta teema oli Harry Potter. Eelmisel aastal, kui oli Eurovisioon, siis teema oli siis Espresso Macchiato, Tommy Cash. Näiteks oli ka seotud Matrix filmiga. Ehk siis iga aasta meil on erinev teema, sest ka mulle ja mu kolleegidele väga meeldib midagi uut välja mõelda ja siis ka plakatid ja flaierid ja kleepsud on kõik üheteemalised. Ja noortele ikka meeldib. Ma mäletan, et minu esimene nii-öelda kontaktpäev noortega ma üritasin ka rääkida, et kuulge, kas te tahate mängida Unot või midagi. Esimene lause, mis ma ütlesin, noored tõusid püsti ja läksid keskusest ära. Ja ma tollel hetkel ei teadnud, kas nad on aktiivsed noored või mitte. Ja minu jaoks oli lihtsalt nii suur šokk, et ma olin nagu, et okei, katseaeg, ma lähen homme ära või nagu, mis ma teen, on ja see oli päris raske, aga tuli õnneks välja, et nad on aktiivsed noored ja nad lihtsalt läksid poodi samal ajal ja see oli lihtsalt halb kokkusattumus, aga see oli väga ärevust tekitav. Ühest küljest noor on noor, ma näen täpselt samasuguseid käitumismustreid, sarnaseid probleeme. No tegelikult ma olen 23, et ega see nii-öelda vanusevahe ka nii suur ei ole olnud, kui ma võrdlen näiteks 16-aastaseid praegult. Et muidugi nagu elukaare mõttes inimesed ju lähevad samadest asjadest üle või nagu, et on väga palju sarnaseid kogemusi ja seda on märgata, et tunned ennast ära, et mul oli täpselt samamoodi ja üritad siis mitte öelda, et mida sa tegema pead, vaid suunata nagu täpselt nii, nagu noor seda ise vajab. Teisest küljest ma näen, et on väga palju teisi asju, mida ma ise varem võib-olla ei märganud noorena. Et ma ei oska öelda, kas see nüüd erinev või mitte, aga varem ma ei puutunud kokku üldse nagu vene keelt kõneleva nagu rahvastikuga, mul ei olnud õrna aimugi, mis väljakutseid nad siis elus kogevad, ka teismelistena, täiskasvanutena ja seal on väga raske kommenteerida, et kas see on muutunud või mitte, sest et see minu jaoks nagu ka esmakordne paari aasta jooksul. Muidu ma ütleks, et kõige suurim mõjutaja on ikkagi meie digitehnoloogia, sotsiaalmeedia, et on näha, kuidas see info isegi, kus nad nagu, või koht, kus nad infot kätte saavad, on juba teine, ehk siis mingid nii-öelda meetodid, mida muidu on rakendatud näiteks minu peal või ma tean ka nagu minu eakaaslaste peal, nagu need juba ei toimi ja peab kogu aeg hoidma tempot, et aru saada, kus me nagu need noored kätte saame, mis probleemid neil digimaailmas on ja ma saan aru, et 2000-tel, kui nagu internet ja kõik see tuli, et siis oli ka ikkagi natukene see turvalisuse aspekt, aga praegult lihtsalt ma arvan, et see on nagu kõige suurem mõjufaktor. Noortekeskus on üks hea võimalus, kuidas tõesti oma vaba aega sisustada. Et sa ei pea seal kodus passima, sa ei pea olema oma nutiseadmes terve päeva, et sa saad tulla noortekeskusesse, sa saad tulla üksinda, sa saad tulla sõpradega, sa saad siin leida endale uusi sõpru, sa saad noorsootöötajatega suhelda, sa saad noortekeskuses, kui sul on mingeid ideid, sa saad need iga kell käia välja noorsootöötajatele. Et saame, ma ei tea, et noorel on võimalus siin ise midagi korraldada ka,
et meil näiteks ühed tüdrukud teevad peaaegu iga nädal meile oma tehtud etendusi, et alati leiab võimaluse, kuidas enda loovust enda loovust kasutada ja enda ideid ellu viia. Ja noortekeskus on just see koht, kus saab need ideed ellu viia. Meil on väga suur kogukonnatunne ja kuidagi väga kodune on, ma ei oska seda tunnet võib-olla päris täpselt seletadagi. Käige noortekeskuses, sest noortekeskus võib olla see koht, kus sa saad oma esimese toe, saad lihtsalt sõpradega olla ja ma tean päris palju neid, kes noortekeskusest on saanud väga palju jõudu, on jõudnud tänu sellele siis täna mingite valdkondade tipptegijateks. Info inimestele, kes ei ole noortekeskuses varem käinud, ma ütleks, et Eestis on umbes 300 noortekeskust. Tallinnas on neid 9. Kindlasti on midagi, mis sulle 100% meeldib, kõik on väga nii-öelda isikupärane, äkki sulle meeldib mingi noorsootöötajaga lihtsalt juttu rääkida, äkki sulle meeldib mingis noortekeskuses mingi spordivarustus. Noortekeskus on nii seinast seina, siin on põhimõtteliselt igale inimesele midagi. Näiteks rahvusvahelised projektid, noortevahetused välismaal, külastused teistesse noortekeskustesse, aktiivid, kus sa saad ise korraldada enda ettevõtlikkust tõsta, lihtsalt olla noortekeskuses Stevenil, mängida PlayStationid või mänge, kui sa pead olema samamoodi nagu mina noorena kuskil ootama mingi suure ajahulga, nii et kindlasti proovida, vaadata, mis kõige rohkem meeldib, sest et siin on midagi kõigile. Me nagu mingit ärakeeldlamist või siukseid asju ei tee. Meil on olnud olukordi, kus ütleme, kui noor, tihti nad tulevad, nad on, ma ei tea, söömata, kõhud on tühjad, siis nad on väsinud koolist, ütleme, see eneseregulatsioon on juba võib-olla siuke madal ja kui nad näiteks muutuvad selliseks, et nad võib-olla on potentsiaalselt endale või teistele ohtlikud, et ütleme, meil on siin ka noori, kes võib-olla ei suudagi ennast nii hästi reguleerida, võivad agressiivseks muutuda või on noori, kes lihtsalt nagu, nad lähevad nii hullult oma sellesse lolitamisse, et nad ikkagi segavad teisi ja me oleme korduvalt proovinud rääkida, leida viisi nagu rahunemiseks, et kui see nagu kõik ei toimi, siis on vahepeal neid hetki, kus me nagu saadame neid nii-öelda koju puhkama või sööma, et mine käi kodus, söö kõht täis, ma ei tea, kõnni jaluta õues ringi, et tule siis kas, ma ei tea, tunni aja pärast tagasi või tule homme tagasi. Et nagu lihtsalt mõnikord selle turvalise ruumi tagamiseks me peame selliseid asju tegema, aga minu teada meil ei ole seda, et me paneks kellelegi keelu peale, sellepärast et ma arvan, et need noored ikkagi vajavad ka ruumi, kus olla ja kui me hakkame neid keelama, siis me ei täida enam oma eesmärki. Et nagu me ikkagi ootame noori kõiki siia ja mõnikord, ütleme, ongi vaja näha selle pealispinna taha, et ma arvan, et me oleme need, kes siis loovad seda kontakti ja üritavad aru saada, et kust mingisugused asjad tulevad. Tegelikult saame nii-öelda koos üle mingitest asjadest. Ja, me vaatame ikkagi noori ja nende tegusid ja kõike seda eraldi seisvatena, et me ei defineeri kedagi läbi mingite sündmuste, mis on temaga juhtunud ja mida ta on isegi selles mõttes ise korraldanud, et me üritame seda inimeses näha sõna otseses mõttes. Noored, olemas selline koht nagu noortekeskus. Kõik on teile siin tasuta, meil on PlayStation, piljard, mänguarvutite ruum, veel kord, kõik on tasuta ja siis, kui ma lapsepõlves ei teadnud, et on sellised kohad, aga see on koht, kus alati olete teretulnud ja võite mitte nii ainult osa võtta meie tegevuses, aga ka midagi ka veel pakkuda ja siis võiksime organiseerida mingi turniiri või lihtsalt mingi üritus. Ehk siis meil on ikka kõik teile jaoks.